Królowa z Jasnej Góry. Jest taka mama, najlepsza w świecie. Jak ma na imię? Na pewno wiecie. Co dzień modlicie się do niej szczerze, oddając serce razem z pacierzem. Każdy się może do niej uciekać, bo ona na każdego czeka. Z matczyną radą, miłością, troską i swego syna łaską boską. Jeżeli chcecie, to wam opowiem, jak się modlili do niej królowie, jak przed obliczem jej klękali i byli tak jak dzieci, mali. Jeden z tych królów, Jan Kazimierz, królową Polski ją ogłosił. Otocz nas, matko, swoim płaszczem i chroń od złego, kornie prosił. Ślubował miłość i oddanie i strzec przyrzekał przodków wiary. Choćby to trudu wymagało i wyrzeczenia, i ofiary. Śluby po latach przypomniane powtórzył kapłan z nieba dany, Stefan Wyszyński, sługa Boży, prymasem tysiąclecia zwany. To on poprosił Matkę Bożą, aby swe dzieci odwiedzała, aby w obrazie swym cudownym przez polskie drogi wędrowała i szła codziennie po ulicach, dróżkach, alejach i opłotkach. W domu, wieżowcu, wiejskiej chacie, wszędzie ją można było spotkać. I do niej ludzie jak do matki każdego lata idą w gości. Wędrują dzieci i rodzice, profesorowie, ludzie prości. Idą lekarze i artyści, nauczyciele i górnicy. Do częstochowskiej swej królowej na Jasnej Górze, jej stolicy. Klękają razem, blisko siebie. Każdy szczęśliwy, choć zmęczony, zgina kolana, chyli czoło u stóp cudownej jej ikony. Gdy kardynałem był nasz papież, to w Częstochowie często gościł i mówił: Matko, weź mnie, proszę, w świętą niewolę Twej miłości. A kiedy został Ojcem Świętym, powtarzał ciągle z żarliwością: cały Twój jestem, o Maryjo, i Tobie służyć chcę z miłością. On, jako Piotr dzisiejszych czasów, powierzył Matce Kościół cały, wszyściutkie ludy i narody, grubych i chudych, dużych i małych. I tak jesteśmy połączeni jedną miłością wszyscy razem. Dlatego uklęknijmy dzisiaj przed tym cudownym jej obrazem. I podziękujmy za 6 wieków wielkiej opieki i pomocy, za dobre rady, czułą troskę, za dar nadziei pełen mocy. Za to, że ze swej Jasnej Góry wciąż ku nizinom pielgrzymuje, że ciągle wstawia się za nami i miłościwie nam króluje.